Dè cho tric 's a tha feise agam? Uill, nach tu a chuir orm a' cheist. Feise? Uill, b' àbhaist gur e air an Diciadain mu dheireadh de gach mìos a bh' ann, às dèidh Married at First Sight Australia, ach ro One Born Every Minute, ach na làithean-sa tha esan sa bhùrn tòrr nas trice. Fhuair e na pilichean a tha seo bhon eadar-lìon agus, ò, mo chreach. Ge bith dè tha annta, tha barrachd air spìonadh aige. Dà thrup tron oidhche, fad an latha, air an staidhre, a-muigh air a' chnoc. Ah, tha sin gu stad a chur oirbh. Faodaidh tu feuchainn, ach le na pilichean a tha seo, tha sin a' dol fad na h-oidhche. Agus positions. Tha sinne ann am positions. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil... Gam thogail, gam leigeil, an taobh siud, taobh seo. Uaireannan, chan eil fhios agam a bheil mi tighinn no falbh. Sguir. Tha sibhse a' bruidhinn air fèise. 'S ann a dh'fhaighnich mise mu dheidhinn facial. Facials. Seadh, uill, tha e airson sin a dhèanamh a-nochd.